Repúblika Demokrátika de Timor-Leste, Ministériu Koordenadór dos Asuntus Ekonómikus, Nonu Governu Konstitusionál, anunsia rezultadu konkursu públiku. Bazeia ba rezultadu avaliasaun ba proposta ne'ebé mak empreza sira submete mai Instituto para a Qualidade de Timor-Leste, Institutu Públiku, liuhusi Departamentu Administrasaun Finansas, Seksaun Aprovizionamentu fó sai ba públiku, rezultadu manán-na'in ba projetu mak hanesan tuirmai ne'e. Númeru ida, naran projetu, konstrusaun laboratóriu Food and Beverage, númeru projetu, númeru KP 01/KD/1/IQTLIP/2026. Kompañia manán-na'in, Regules Leo Unipessoal LDA. Montante orsamentu, 98.643. Númeru rua, naran projetu, kompra ekipamentus laboratóriu Food and Beverage ba IQTLIP, númeru projetu, númeru KP 02/KM/2/IQTLIP/2026. Kompañia manán-na'in, Elris Dif Unipessoal LDA. Montante orsamentu, dolar 90.000. Númeru tolu, naran projetu, kompra ekipamentu eletróniku ba IQTLIP. Númeru projetu, númeru KP 14/KM/3/IQTLIP/2026. Kompañia manán-na'in, Borhu Unipessoal LDA. Montante orsamentu, dolar 28.500. Bazeia ba Dekretu-Lei númeru 1/2025, Código do Aprovisionamento e Contratos Públicos, artigu 138, COBIMA ba konkorrente sira ne'ebé la satisfás ho rezultadu sira mensiona iha leten, bele hato'o reklamasaun mai Instituto para a Qualidade de Timor-Leste, Institutu Públiku, Departamentu Administrasaun Finansas, Seksaun Aprovizionamentu, durante loron hitu nia laran, iha loron servisu, hahú husi loron 11 to'o loron 17 fulan Juñu tinan 2026. Mak ne'e de'it ba ita-boot sira-nia atensaun ami hato'o, obrigadu wa'in.